yang pandang dorong deh seng nih yang haji deh beda orang lamsok sarik aham tini seng khwai district jail seng phai sopaja tini belai ke sini bagai khatang thomani sal nei mawan so temani humala sini leader kroksa belai ke Tripura rajoni challenging leader dynamic leader sini boy dofani bagai sini borom genang dakotor Utpal Debbarma di thai hane sini jago tini boni bel ni sal seng khawar manai phaika khwai jail ni hoite bo tini release nai anu boy belai ke tong thawo seng bekhas rangjak temani humala bohai do power dynamic leader belai ke krei nei seng guarantee roi sai mana 100% guarantee roi sai mana tini jora tei seng hatai do phani samung tang thane bo soi srai ke nijeni live no dedicate khlaibai sacrifice khlaibai boni live kabangma boni background tamana bo khibi boilai boni live boni half live jora tei bo pai thangkha tini bo prai 4-5 bosor omhai alango tongjak Bangladesh ni theke bo oro sokpai Tripura pai sokpai manina bo prai 6-7 months kai thangkha bo tini bo bini fight khaibini bising tei kubini bising tei yok mani tini bo bel mankha phaini salo seng kha khlaiwo bohai no seng dynamic leaders Tripura raijawo bohai seng belai ke rare man thogya bohai no seng buskang samung tei seng dofa ha ni bagai seng kabangma dofa hamani lamao seng logeroi seng samung tanglai nei nei seng kha khlaiwo bo romjak mani bo khoroksa arms struggle khainai songothono bo samtang tomani boi bo romjak kha haifano bo tini seng bono kaham lama in the sense seng bono kabangma arm struggle ni lama ya tuifano tei kabangma alaka lama dofani samtang thane seng bono logero nai bo Tripura dofani bagai boskangmo bo different clay lead khlainai hanai seng boni sakao seng hope tongo bo lead bo khlainai seng bono logero nai plus Tripura raijawo kabangma jubok kabangma youth rok tongo Tripura ni youth rok borok bahaina jotono ready tongnai seng imang to asa tongo sei sini brother dakotor Utpal Debbarma ni logeo seng logero nai bo jebabe dofani samung tangmani or jaga seng purapuri na sini live na seng bono seng strand ro nai boni pisone seng backing ui basa nai obo sini commitment seng buskango ekloge seng dofani bang samung tangnai ta ani sinima ani bung pavitra samatia kami Udaipur Killa sana subong ana jela tabu mane boba heke nong tornan poni khana jail to jail no jail standard do asu khameleng ya cia babu 35 months janu hui to ni mane able black and tech tomang kang gasa nang side ban je recently sin bokong teinai rok choba khlainai sino sarjong borok agreement khlaimani le nungabono mane jare jaja khana saja gya bokharok boba haini ni ang manja ang paper nukja ang siu agreement nang mani haipana abno tia mungse comment theglak dabu tamni himba tam agreement khaikya ta upnang sia ko aro nonok thobo ni nonok khori khopcha ko agreement jago angau bosia sia mano initial ang sahorjak this process choli tong hene satte kesa je tabok nome bel di mane sab suba khana ani nok di borok
tiyan well wishes rok an be belekan thang phai lai suk laika en abon be belekan hambayang Asal bisini ya gulo tini neng along ni nono nongkhor kaba karika ngai tabu neng nongkhor mani ya gulo ni neng wansuk neng tamo tatabo tinango neng tam khlanya ro wansuk ka abro kisas kui ko thang sala thang yang tini si yogo uja sengan log de boro be malai grana lang decision na hanai enang je pun decision na hatu anono sanai ngai mane obahai thengreng bodolok bai ba politics bai kereng neng samung tangna ro wansuk sing the politics no khai tongu fiab huijai politics khayo tabu openly politics khain da khayabo nog de boro be malai mani ya golo nang decision na hanai ngai oba kina paithak message neng lukurok tam ri gamusung ang agi bo sao jung thanchang nangnai thanchang no kari ang kha khleu te dofani chin dofani te mungsa lam gre সাথে কিছু পাইথাগো যে তাবক যে চবাও যে টিপাসা বা দখান বাগে সামুখাই তংনাই বা ইয়াতিসে ফাইনাই বরং থানিলে নি নিতাম মেসেজ তংনাই punya sang boro be malai grana tam ning ma tau phun sia ko busuk jor ti tamo agreement to apni surang mungsang message bodi gala ang mungsang sagla সে কাম বড় বই মালা গেনা malai grana tini oro nono lamsok na phani ro no boro mane tam kha kaham pa tong thong ni pa musung ni kui ko sang thang ge honestly ang mulang ge sai thang si hoisi enang belai begen hambe kai to no hambe debag no no ngana as hamjagi omsik jora no phai go phai mana tulang emotional begen emotional jak sang tini boro gase haksal ni khaijak bongni sinimung ba bongni thikana ro go bahai sunggang ke borok jung udaipur ni jung borkathal ni jung ompini hai mangsi chai tongbayo boro gase kha tong thogo tini nung malai khaijak ro olo korong ni bagai nung tamo bo bahai hamjak mung nin thani mo tongnai nabi kubi ko sang thang wang mo thawo ang thangmani ya golowo kubui bang ang samung tangkha even though ang ketharleng malia kai do tumana mo jora review ka hangkai ang kubui baite kethar begang samung khayani musungo hati dofani bagi monang continue khayani musungo fiaba system nang change lainai সাপনানা ব আলঙ্গ সবাই আমাকে কইতন জাখা ablang bosia ang sunani musungo haide taba sarkar no bodo to nikhano আপসে জারফন নংসে ang siya ko bodo to ne ফটা মাহিনা ini ang siya abo to along ya along haide jengdo siya niko abo to kaisa kuno kaisa hui to nikara bang siya bodo gam na tini ke bo along ni bising te release khaika kwai abo to jun siu kwai subject ni asung na hambai black thank you